Komið heil og sæl og verið velkomin í að norðan. Hér á eftir þá ætlum við að fræðast frakka sem ákveða að fara yfir hálendir suður á gönguskíðum hérna úr Eyjafirðinum. En við ætlum að byrja á því að fræðast spænska veislu sem verður í samkomuhúsinu annað kvöld. Hvað getur eiginlega sagt okkur þessa veislu? Já, spænska veislan þriðji leiklesturinn í leiklestraröð sem við hjá Leikfélag Akureyrar höfum haft núna í ár. Og núna á morgun í samkomu húsinu, klukkan 8, ætlum við að hafa spænska veislu og þá bjóðum við upp á leiklestur á verki eftir Frederico García Lorca sem heitir Blóðbrúðkaup, stuttmynd eftir Salvador Dalí og svo heilt tango band sem leikur þann undir. Þannig að allt þetta á eiginlega pening. Og hverjir eru það sem að taka þátt í leiklestrinum og spilir í? Já, þetta leikfélag Akureyrar og þetta leikarar úr leikfélaginu og það eru sjö leikarar og svo það hljómsveit frá tónlistaskólanum sem heitir Libertango og Alberto Carmona stjórnar. Og þannig að þetta, við fáum algjörlega spænskan fílingana og þetta eru bæði náttúrulega topp tónlistamenn og svo topp leikarar. En hvers vegna að velja þetta tema? Já, við ætlum að hafa núna einu sinni mánuði einhvað tema, síðast var það íslenskt tema og þá voru draugasögur og verk eftir Jón Múla. Núna það spænskt, Lorca og næst verður írskt tema. Þannig að reyna að kynna bara leikhúshefðir og menningu fyrir landinu og svona best að gera það, blanda öllu þessu listu saman. En ég hlakka eða mest til spænska þema sem á morgun, þegar þá færðu allt saman. Þetta ástríða, þetta blóðsviti og tár og Lorca náttúrulega snillingur sem að allir... Það sem er holt fyrir alla að kynnast. Sko. En svona leiklestur, það er auðvitað valla eins og full uppsetning, en það er samt getur gefið fólki að minnstakosti svona, bragðið af því sem er að vera. Já, mér finnst það svolítið skemmtilegt form og þetta er ekki oft gert í leikhúsi, allan að fyrir framan áhorfundur. Að taka bara leikriti og leikararnir eru þarna með handritin á sviðinu, en við setjum örlítið meira krydd á þetta með því að hafa tónlist og þannig að við hittumst í kvöld og svo aftur á morgun og gerum þetta þannig að þetta svolítið challenging, við fáum bara að æfa í 4 klukkutíma en að gera þetta vel og það náttúrulega bara mjög spennandi. Þetta kannski svolítið eins og bara sinfóníuhljómsveit, fólk líka svolítið mikið að æfa sig heima áður en að þið hittist og vonandi krossa fingur og láta þetta allt klikka saman. Já, ætli það ekki, en það er einhvað með leiklestur og það gerist oft í leikhúsi að þá fyrsti samlestur er oft besta myndin á það hvernig verki verður á endanum. Og oft er fyrsti samlestur alveg frábær og svona í þriðju viku á leiklistarferli þá erum við aftur búin að gleyma tilgangnum með verkinu en fyrsti lesturinn og núna fá áhorfendur að vera vitni að svona fyrsta lestri og þá eru leikarunum finnst líka alveg ótrúlega gaman að þeir eru að uppgöta eitthvað á sama tíma. En er þetta ekki svolítið svona, ég komur að segja allspert að prófa að fara án þess að vera að setja sig í karakter, vera að lesa en vera ekki alveg komið með þetta þannig að sért algjörlega 1000%? Jú, þetta er náttúrulega nekið en það er líka skemmtilegt fyrir áhorfendurna, þá náum við svona ímynda okkur og þið sjáuð ekki dansana, þið sjáuð ekki alla búningana en við finnum fyrir hitanum sem að býr í þessu. Og það hefur alveg sagt sér sjálft hverju rætt að spila? Já, þetta, náttúrulega þegar það er farið í spænst tema og allt í hennu túkkar spænskur tólnistar snillingur hennu upp, það er gaman að blanda þessu öllu saman. En hvað með Dalí? Já, Lorca og Dalí áttu mjög sérstakt samband og þeirra vínasamband þróaðist og margir segja að þeir hafi átt ástasamband og þeir voru saman í skóla í Madrid, Luis Buñuel, kvikmyndaleiksturinn
Lorca og Dali. Og það þessi bíómynd, þeir gera hana saman, Andalúsíuhundurinn, og við ætlum að sýna hana. Sem svarthvít mynd sem var alveg, sem breytti kvikmyndasögunni og raunin svona fyrsta surrealíska myndin. Og þið sjáuði þetta ef að það hægt að sýna það, það hennar skorið með nýfsblæði gegnum augað og svo kemur vel og flugvél sem að flýgur yfir og þá sér maður svona hvernig augað í rauninni dettur í sundur. En þetta mjög falleg mynd, mjög flott mynd. Þetta Dalí, þetta surrealismi. Og tækifæri fyrir fólk að kynna sér ansi marga heima sem þeir eflaust þekki ekki. Já, þetta er málningarlist, þetta tónlist og þetta leiklist. Lorca var tekin af lífi 1938, 1936, 38 ára gamall. Og fyrir það eitt líklega að vera samkynniður. Og hann var búinn að skrifa þarna fjölda leikrita, Blóðbrúðkaup, Jermu, Húsbönnund Alba. Og þessi verk voru bönnuð í mörg, mörg ár. Þannig að núna erum við að sýna þetta sem hafa bannað á Spáni eftir valdatíð Frankos. Eða í valdatíð Frankos sem var þetta bannað og eftir það þetta orðið leyfilegt. En það ekkert nema bara ást og ástríða í þessum verkum. Sem svo sannlega ekki bönnuð á þessum og síðustu vesti hérna á klekanum. Nei. Og eflaust margi sem væri til í smá spænskan hita inn í lífi ánum með að við býðum núna eftir því að sumarið allavega sýnir svona einhvern smá snefil á sér hérna fyrir norðan. Já, koma aðeins og fá sér rauðvín og hlusta á, það alveg hægt að hafa rauðvín inn í salnum þannig, hlusta á og drekka rauðvín og verið feeling. Og þá lokum þá er það bara praktísku hlutirnir, það er hvar, hvenar og klukkan hvað og hvar fær maður miða og hvað kostar? Já, samkomi húsið. Klukkan 8 á morgun, miðvikudag. Miðaverð 500 krónur, selt við innganginn eða í síma 4600-200. Þá ekkert annað að gera en að hvetja fólk til þess að kíkja í spænska veislu hjá leikfélagi Akureyrar annað kvöld og njóta sín í botn. En við dembum okkur í auglýsingar og þar strax á eftir þá kíkjum við á frakkana sem ákveða að fara yfir hálendið hérna úr Eyjafirðinu.